Ai dah. Lah buntu mek ini, zaman mek ini buntu terus. Pening nian palanya, mano lagi gawe ni. Nak ke sini salah, ke sano salah. Ai. Duit lah nipis, tinggal 10.000 dompet ni. Mano lagi gawe ni. Si Diki dak pernah muncul. Dak pacak nian bedolor sikok itu. Oi, hai. Dewean di sini. Oh, caro wong ganteng, Cek. Oh, makin ganteng. Oh, iya. Ada apa, Cek? Cek, apa ni? Cek, aku ni nak nyari motor, Cek. Motor? Heeh. Ngapo motor? Pengen beli motor, maksudnya, Cek, itu nanti. Oh. Cek ni kan segalanya bisa mafia kan, Cek? Wah. Segalo kan, nah. Kecil urusannya. Aku pengen nak minta tolong, Cek, untuk cari ke siapa tahu kalau ada kabari-kabari gini. Nah, model apa motor? Basing lah. Model ini, bekopling? Matic, matic. Matic be? Oh, gampang. Oke. Tunggu, aku telepon dulu, kagek. Siap, siap. Pokoknyo segalo, Cek. Oh, gampang, tinggal nelponnyo ceplet, ado. Ha, tunggu ye. Ah, halo, Yan. Hai. Yan, ado lokak, Yan. Ado kan? Motor. Ah, matic, matic, matic. Oke. Yo, sini lah, aku tunggu. Yo, di bucu biaso tempat aku tegak. Ah, yo, oke, oke. Ya, ya, ya. Nah, pokoknyo, Cek, gampang motor. Aman, ya? Matic aku, Cek. Kan aku cantik, Pak, cocok pakai matic. Percayo bae samo Cek Wan ni. Segalo Cek apo pasti ado. Kabari bae, Cek, ya. Ya, sip, sip. Telepon aku, ya, kan? Oke. Oke. Nomor lamo kan? Hai, itu dio, keno sekali tu. Nah, pokoknyo berhasil. Ah, ado rezeki hari ni. Helm empat kali. Ah, empat kali. Pocok dicidok, ulam pun tibo. Ai, Cek, ado. Wong jahat tu ado be rezekinyo. Oh, kau galak nguyuk aku. Aku ni ganteng lah. Ah. Pokoknyo ado bisnis. Bisnis. Aku seneng mana ado omongan bisnis, lokak duit berarti. Nah, itu. Regin, tau Regin? Oh, Regin yang rambutnyo kuning cak abis main layangan itu? Nah, pernah kesasar di Prancis. Yo, yo, yo. Ado apo dio, ado apo? Dio butuh motor matic. Motor? Aku ado bebek matic, gak ado? Hah? Motor bebek apo matic? Ya itulah maksudnyo, iyo itu. Hai, pokoknyo dio nak beli cash, Cek, nak cepet. Ado kan? Oh, ado. Enjuk waktu aku 10 menit. Amen aku dak dapet dalam 10 menit, jangan panggil aku pian. Ah, kau. Aku yakin samo kau. Aku nunggu dio, Diki nah dari tadi, dak ado muncul-muncul. Gilo, aku ni lulusan S1 dari penjahat, Cek. Hah? Aman lah itu. Iyo, eh? Iyo, aku nak operasi sekarang, ya. Oh, iyo, iyo. Cuman, iyo. Pokoknyo aku tunggu sekarang di bucu ini kayaknyo. Iyo, aku bener setting, rusak setting. Iyo, iyo, lagi. Stop. Ada apa, Kak? Ikuti saya. Gimana? Satu, dua, tiga. Aku bukan boneka. Aku. Boneka, boneka. Aku bukan boneka. Ah, boneka, boneka. Tidur. Nah, Gin, motor yang kau kendak ke tu ado. Ado. Tak lagi datang. Kapan datang? Ah, ntar ini. Wah. Suaronyo. Nah. Nah, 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 nah. Eh, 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 Cek, Cek, eh. Ai. Jadi suppliernya ini, Cek, ya? Iyo. Wah. Ai. Aku lihat dulu, Cek, ya. Matic, Cek, ya. Oi. Ado barangnyo. Ah. Aku coba dulu. Ah, mantap kan? Mantep ya. Baru digesek ini. Oh. Aman yuk, segalo yuk, spare part asli. Bagus ya, Cek, ya. Ah. Bagus. Harga oke ya? Oi. Harga langsung jamin. Ini. Warno be samo dengan warno baju kau nah. Ah. Kayaknya agak kenal ya motor ini. Apa raso aku bae? Nggak mungkin. Oh, banyak motor macam ini. Aku kadang galak perasaan aku tuh gak salah, memang. Heeh. Coba kalau soal barang tuh aku tahu pasti. Ah, ah. Ya, kayaknya kenal deh. Hidup. Ini aku galak lihat motor ini. Nah. Hah? Satria, Satria, ini adik aku nih. Hah? Ini motor kau bukan? Apa, Yuk? Ini motor kau bukan? Aku nih tadi tuh keno begal, Yuk, hipnotis. Hah? Begal, kapan? Iya. Di mana? Tadi di depan itu, Yuk. Begal? Ah, barusan, aduh, pusing kepala aku, Yuk. Gini, aku siapa? Ini, ini. Aku siapa? Aku siapa? Kau? Nggak tahu aku siapa. Nah, mak mano ini cerito? Ini motor aku. Hah? Yang keno. Aku siapa? Ini cak mano ini, Cek? Di mano ini, di mano? Ah, ini lah pelakunyo. Di mano? Tak tahu. Iya. Tak tahu, kau tak tahu. Kita pergi bae, Satria. Kita pergi. Eh, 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 kagek dulu, kagek dulu, kagek dulu. Tunggu, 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 tunggu. Sembilan ikok pelaku kejahatan jalanan yang beraksi di wilayah Kota Palembang saat masa pandemi virus corona dan bulan suci Ramadan ini dak biso gesit dan lincah lagi setelah keno tingkep Satreskrim Polresta Palembang. Berapa ikok pelaku yang ditingkep ini terpakso dienjuk tindakan tegas oleh petugas karena berusaha belari dan melawan waktu nak ditingkep di tempat singitannyo. Dari tangan para pelaku, petugas menyita empat unit sepeda motor dan senjata tajam milik pelaku yang digunoke saat beraksi. Menurut keterangan pihak kepolisian, dalam beraksi, para pelaku kejahatan ini terkenal tak segan-segan untuk ngelukoi korban dengan senjata tajam setiap melakuke aksinyo. Lur, ngelukoi korban mungkin kamu pacak, tapi inget, suatu saat ati kamu jugo bakal dilukoi. Nah, sikok lagi. Ini masalah senjato api rakitan, biaso galak disebut dengan senpira atau kecepek. Jadi, kito idak biso niruke negara luar, karno negara luar itu dio ilegal. Jadi, kalu untuk di Indonesia ini, khususnyo di Palembang, Sumatera Selatan ini, yang boleh make itu selain TNI Polri, jugo anggota Perbakin, yang itu ado suratnyo, memang ado aturan khusus. Dan dijalani dengan berbagai macam seperti tes psikologi, kelayakan menembak, dan segalo macamnyo. Nah, kalu untuk wong sipil itu idak boleh, karno kebanyakan digunoke dengan secaro idak bagus, galak dipake untuk ngerampok. Mungkin baru-baru ini kito pernah dengar kejadian yang di Sungai Lilin. Itu kan merampok toko emas dengan senjato api. Make begal, dipake begal, itu banyak. Jadi kalu untuk masyarakat sipil dak boleh. Ancamannyo jugo idak tanggung-tanggung, sampe 20 tahun penjaro. Jadi buat masyarakat Sumatera Selatan, baik itu di Palembang, tinggalkelah. Kalu memang ado senjato api ilegal, senjato api rakitan atau kecepek, serahkelah dengan pihak yang berwajib, baik itu yang di daerah maupun yang di kota. Jangan sempet polisi nangkepnyo. Kalu polisi nangkepnyo, nah, ado hal kamu. Tebuang, yang jelas tebuang. Mano belum kagek kamu melawan ditembak polisi, sudah itu jugo ancamannyo jugo idak tanggung-tanggung, sampe 20 tahun. Jadi bepikirlah duo kali. Itu dak boleh, dilarang yang namonyo kito megang senjato api rakitan, senjato api ilegal. Karno kito ini bukan luar negeri. Kito masih ado aturan hukum yang menegakkan di Indonesia ini. Jadi sekali lagi, buat apo? Apolagi untuk gagah-gagahan. Senjato itu di pinggang, kagek ngerampok, maling, begal wong, nembak. Sudah banyak kejadian. Sudah banyak jugo yang sudah kito tangkep. Jadi, tinggalkelah gawe buyan, melokilah gawe yang bener. Jangan siru nian, kagek pecah sikil. Salam dari Gondrong. Trogil, trogil, jangan trauma, trogil. Trogil, trauma gila. Ah, iyo. Oke, ado, eh. Oke, sip. Aman masalah barang tu pasti ado.